kada nok noi me heta hianin trophies kada trophies mori khang kha kada anong te panga oma chuanin filter ka panga dak wit kada an biru na tur kada boka tahian fit cut square oma fit cut cube ani jok mang chu tahianin red rose te full black te albino te khang hong kha tak zeido le khang kha sen lampang tamna lirau kha kada khom china chon engangin nge on chuan on en man ke tia chuan plan hi rodala le java moss le anubias nana nia putlai ku farnom boka chuanin atnunga chuanin kabomba kada hela hi chutianga I planted angjong ati kani lawa ti hianin atnim hianin anin thapun na chakawanga ti zok kania ti hian no te po hian tam emema an thapun dak an amoi lamin lamin ken ka chorat ka chortira chon ka kat lea mundanga kada le me thin ni chona thanga hianin fit khat le chan be tengle ka ombuga ta hianin ka piece hi dambo year beta di mosaic dambo mosaic ten ti thinang kha kha aswak ti tomaila align breeding atanga third generation ang velang kha kada aluda chuanin copra hi kada boka chumen che ka mix breed a chuanin anuwa hianin hetlaya albino kha mani do atang khan chaka albino kha katel vele sina chuanin ti chuan chu ho chu enge achhong don kan en chin vele don boka ni juvenile de hlir no man no te nom treu boka ta po hianin flame moss le java moss kada chun rotala khanile sen ka manglawa lunga ka ton bet topa chutiang top chon kada hei te zong hi ni maya ka breeding chu chon pona khanin hetlaya hianin pona khwarin saka bomin pon ka siama chuta chuanin water lily nen engcornia nen kada ta chuanin molivel ka note ka ne tirbok ni kha mi te khani maya chon sutlai sun ka plan dan chuanin rek siamila ta chuanin rek kan siamanga katang chuanin lo turin fish room siam turin ke no pa na chungal chu kan ti puin tling thei zel tura ngai la kanon update zel don ni sitting room lama hian hei teng hi fit thum tling lo hret vel kanaya heta hianin Jonatas Vieja Jonatas le Oscar Tiger Oscar le Brown Plicos le Convict Cyclid kada hei ka adop vekan nia Oscar pe ki chu dam lo la ya kan en kol hrep to kha nia chon Jonatas sikan thian paina min pe kani bokani chon he thlang lama hianin pink convict kan tiang chi kha om boka a breeding pair an nia mani de lo khani nan tuya chu leko khanin alo ei zo vek maya hei a fulo khop maya an tuile mai tura kan ngaya an noi lama hianin angel fish mani kan lak rin puyat ner trang kan balak kha an pani hian nom du na an lian de hlek boka tin an noi mi te hi ama omsa Philippine Blues Angel kha an nia ma se hei alai lalain churiau maya ani pani hi anin sual reng maya di hianin alian zong anana chuna ngam khop maya breeding pair mo kan lauti lo in pair ta chi lo khani hei breeding pair hi zona hara tam tak kan nei thei lo wangin eta mi hian nu ani wange nianga hei azia zoi khop maya khi ta mi khi chuin ti pa khai khop mai hi anin sual ti de reng mai mak ve ta kan angel poi da dun lei thei mi lo ani vetlat zel ole hei sanga bom thar kan neya ta hianin ni saharangin kan peka ali launan hei sarangania frontain leitur ama chon kan lining vekam bron taping kan bela ta hian sanga kan dale dona o ti hian tui kha kan da kha chuan
Encornia kan da hianin water lettuce te ang hatlem kan da boka chuanin atui a hianin aquarium lui atui ka thlang na tui ho kha bal ho kha da abal uchuak lai kha chu ka pai chok thawa chuan tui lui kha bacteria om sa theinan te an nun na na that na na bang khanin khatianga tang khan ka hmanga enge sanghai na anma mo turang kha tuya khan kan pairal mai tura khan khol the nia ka khola chuan ka tlak fim tira among noi ka pai chuan en tian tui tanga hen ka hmanga tlem te ka leilu ta achan ve leang vel ka leilu ta chumi abang zong chu tui pa nga in tian a fimin ka leilut le mai ka fil khat le mai chu chuan in sangha kha rang takina da thei pha ta bacteria in siam chok tur kha aum sa kan da lu wang khanin kan tui che pai ti mai la kan aquarium tui pai te po kha tangkai takina man thei ni ti ka hret tur ne tin among noi tak tak ho pro kha pangpar tu ya te tha em ti ka hret tur ne chu chu pai mai lovin bucket liana te da film leila filter ten han pam leila chu alam han tla le thei ni teng thara te khana man tla ka ni teng ti ma sure na khana tha ni ti ka hret le a tha ni ti kan ta hianin sangai nge kan da leang ti kara kha che lawa ngamo da to zom le mai ang helam po hi an buk tha to khop maya komplak hi abeng seng thel tu ka ta hen na wan om nol mo ka no te hun har to ra khop maya an buk ve to wang hianin chu le nga phe chu hu the lak lo zana light len chu hu the ya ta hianin short tail a sen nang chi kha ka breed moli lem om boka lelama sonin enge kan dang kala shela wa kai hen the piece demo a bring third of the tem kan da turanga yang ole hei chuna hana lan thei vak lo wang han zana han ka han en chil le a pona pon kha short tail kan ti om na kha ni hei hi hei no ten nei ve nol to maya encornia zungkara te hin no te hi birung na chan sa oma tin water lettuce te pohin zungan ne ya tianga te pohin an biru maya maro chu encornia hi ka ngai dan chuan ke ma ro wa chuan in ka ngai dan chuan in azung hi tamlu tuk hi chu pai then ve tha ka tia pai then lo chuan in boina tam an lawin biru na salu tuk ang kha boi tha ka ti hey tlai hianin the piece kopra hau khanom trak maya hi bona sanga bom kan siama sonin kan som chunga hemi hi anau te ta na grow out tenga bang ila trying ka hria chuban sonin atu hi tlem hi ta hianin hi chukanga chumi hnuwa kada chok don ni helaya apui lian ho hi suat chua pona sanga bom kan siam khan alen zo ka wangin ta khanin no lo nei sela all sam zo ka ulukan ngai lo jok boka tin lak chu ka tuma hemit aquarium zo ka hianin light te tha filtration te tha sta chonin anau kha dot takin enkol sei liani la ka du zo ka wang in ka som chuak don ania chon ta hian no te ka danga hian baketa atui hlui kha kala a chuanin ta khan ka da lu tani ta son kan da phei do na ka suat chu hawan ne da ke don ai nam da lu tanga ole hetin ka bun lut mai do na chan chu tui hi aquarium tui hlui tho ka mana wangin achunga mi po ho chuwang chon han acclimate te chi me mo pH han in thlau turang vak kha om lem lowa chon temperature han in thlau vak tur po kha om lowar tui hlui tho ani wang khanin dian adalu mai theya an stress lowanga chonin du tan chonin dam to te ka chu han tel ve mo kha chu a tha ha ka thuk chu om lowa ka he in thlau pu ka tum jok to don ne asan chu bom hi alem zo ka wangin so hiding place an nei thanga ka tang hin kan la chok la ne do na ni
hi mani lo kan setup khan ya a thei chuan hetlai hianin bur kan danga ta chuanin heta tanga air pump pam chawa filter luta chuanin filter tanga ron luang chole tu khanin hetlai kan ro mananga mi hian filtration hi om ve maya tiang chu kan ti don ne nianga air kan pe jok don oti hi ka shemei lawa a shia chuan comment section a khanin min suggest tu am kha min suggest la inge thazo ka riat khanang mani experience atang khanin min lo suggest ve don ni chuanin kan te sanga inge thaber kan en don ani helaya hianin anau te ka dana tengter te mai kana ya ta chuanin red rose no te le albino full red no te kha kada khom trina chu tlemin anon lian ve deuh ta chu ta chuanin aquarium teng pangai khan kan da lut le don ni chu ti hian kan suak chok anga chuanin sota khanin tenga khan kan da lut le mai don ni ti chuan an grow out na tur kha tha jok dona an risel jok don boka an thang chak don boka ni heta hianin sanga no kan lak chu ho kha kan da lut ve le thunga an grow out tenga kan mang don ni deuh le puna thia hran le vek ngai don ni ka mi lo hi na kila kan na son boga ai hianin balcony hianin tapi kan da boka hei sanga boma bok khana nia mani dewa kan da lu tak khate khan nia chonin helai hi karwa mandan chuanin aquaponic system angkha apply ka chaka hetlai hianin thai han china lettuce te han thar ve mai kha chakoma hetlai hianin aboma hian a chin hi a chhoma hemi hi a chin hi hetlai hian oma kan en chin lok nge hetlai mi hi la ta ila chuanin a chung hi rek komei taila tlai vela hian ti khanin rek kota ila chu a chunga hianin da pheila chuan air pump khan kan pump khan a chunga khan thlai kan chin theianga ti kha ka ngai tua chu kan chuanin hetlai hi aquaponic system han project atana da atan ka duwa ka ngai chang me kani aquaponic system hi a tha em maya leyangai velawa tui anga animaya chuan sangatanin sanga khoi theya sangatan filtration thatak ani boka sanganing noi kha thlai tan chu tha ani boka ni som puya po atang khop mai in lama tangin ka tar teron in tuma hey an group of na fudeu nge mani ko